Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sanglang Kehat Lunkan Hongjai along kedamtang Arkoi niphai 1 ajo porphai 6 pen kelun kekan kachepate ajaimek kedengpon. Nilip ahavar along Chingthur Cultural Society atum pen chepatirpiponsi aningkanvang setame bangso kelun kekan kachepate ajaimek dengponbomlo. Laso pen penang an ariso ejang atum akangtui angdeng an kelidun atum setame dolo. Laso ajok penang aningkan lethot seta ningkan kimi ning karong lapen ingdeng 14 Winter Dance and Singing Competition ajaimek dengponlo. Bangso ajaimek Benting Terang pen chepahemphuponsi alohi sarpo aman pen kachetongdun BLCC amaiphu Vinson Ronghang ahin pen ingpuponsi bangso kachepate ajaimek pangchengponlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun BLCC amaiphu Vinson Ronghang, Nilip Mondol Committee chunbang Rilipson Teron, Nilip LAMPS chunbang Dilip Singnar, CEC KFA amaiphu Avinash Ronghang, SGB Wilson Kro, rong asar Kangbura Teron atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along alohi sarpo Vinson Ronghang pen kaningjepon ateng ke, nanglitum kelun kekan kethekser atum aphan akangtui angdeng an kelidunji aphan neli ahin pen nangcherap chetudunji pusi ningje. Penang an bangso cultural society atum mate Chingthur Cultural Society atum Nilip ahavar riso ejang atum tame isi encouragement piponlo kelun kekan jitu labangso program mate labangso competition along. Lasi mo hejong tame neli puponlo je Chingthur Cultural Society atum tame laso abang non klempon nanglang je pini 1st January arni chole itum kekan pen competition do pen langtum aphan tengne-detji puson kalidet nai. Lasi latum aphan setame angsong an keponji aphan ma koson avarsai pensi klemponji ma la mathapon nai. Lasi neli ahin as a BLCC chairman hoi pen setame neli pen tame thanponlo je alangtum aphan pini selected jitu winner atum aphan setame halangtum aphan ansose ako kepame thuji aphan halangtum aphan setame neli tame cherapdunji pusi neli mo tame ningjeponlo lapen neli klempon ning hang laso abang. Labangso kelun kekan along Diphu Manja Dolamara pen chenglok heloving heloving adim penta kachepate aphan vang puta tiripi amei atum pen ningje. Bangso alunkan amalin along chepatedun ke penang an kehelo do. Labangso pinungve along kevang ke Diphu, Manja lapen lapu Duarbagori anat pen Dolamara, Kaziranga pen an setame vang vang do. Karbi det ma ma akhei kaprek atum ta kachepate aphan kevang do ma? Do, Okhomia atum setame do lapen kaprek kaprek atum setame nangchepatedun dun. Bangso lunkan kachepate along single dance along pen kehai anong-e kachepalong abangphu Vaisong Ingti, adunthu anong-e Longdili Terang atum pensi chepalongponlo. Lapen group dance along pen kehai anong-e lake Mamuni Inglengpi lapen Ari Sangho, lapen adunthu anong-e Chun Teron asong atum pensi chepalongponlo. Halapu kelun anatthu pen kehai anong-e kachepalongdun lake Jirdat Tisso, adunthu anong-e Edwardson Killing atum pensi chepalongponlo. Kadokave kehai atum an aphan cheque lapen certificate alo pajirponsi mesen pen bangso ajaimek pachunpon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.